Snap so dann zack, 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 La bête y a écouté quoi, il nous télé, finalement, de soukimé la chaîne, il l'a Je me coupe la chute, Pitiat. Aïe, papa. Il a dit, il l'a dit. Il a dit, il papa. Il a dit, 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 il Je ne sais pas si tu es un peu de lama, papa. Je ne sais pas si tu es un peu de lama. Je ne sais pas si tu es un peu de lama. Je ne sais pas si tu es un peu de lama. Je ne sais pas si tu es un peu de lama. Je ne sais pas si tu es un peu de lama. Je ne sais pas si tu es un peu de lama. Je ne sais pas si tu es un peu de lama. Je ne sais pas si tu es un peu de lama. Je ne sais pas si tu es un peu de lama. Tajini bang la kum kamon nam tip bali fi fi pateng tu kong ri be ma kla monik tu kong ri ma as ko kai ke kla de kin pa ban le tin on a jong bi deng ro phi le sarong ba om le khun ma le sarong ne ngam so tana di bi deng hen de kum ni kin kon ba dang ni tin a ki dukan ba re ba ria am ni ara be ki na ma ki ple dukan ta ma jo bai jak po kin kon bai ka yim ma ki tu ki ble ba ki bla vi spa lu pa kon Pengen habanya lagi kita duduk kini kon. Maba ladang ini tiada namun nilong kembali pentiu spa, kita belajar spa lupa. Ladang ini tiada itu kita kan kita beribadia. Ni aja mentol sibun. Kamu ladang ini latih di sibun. Dan ada kadang kini kon yang aja ini kaya biru. Tapi ni tiada kita kan kita beribadia. Maba le kita kini di kon bagi kuas spa dan di beli kan tang banyak bam kini kon ban. Kini itu kon kini yok bisa beri kawaiyan, mampu nak kawaiyan. Ini kita kiri le tela dalam tirum le le kita pelajar jenis palu pati kon ini kita kini jauh senas ek itu kau building kebaya kita download kita al pihon kita duduk kena asik kau pandai om tu ni yang saya happy papa kita cing onjo pi kadai kita bawa om fi pak garut lom tangan saya lihat om tapi pa ni kita sok tak pasti pak kita cing onjo pi kadai sih kita bawa om fi ini ngapa ni so like event mati tu dukan beri beri ini kadang jing mut sih siapa lebih papi ajing saya ni Mencari ngaji si baik itu kan berit. Rementa ti terai kita ketak ceritanya. Ketak ti kenapa? Pak beli pun penting phone yang ada kuwe. Besi ngaji sekarang jujur sekarang ni sekarang ni nak mencuba. Masalahnya ati pergi nak sekarang sudah terbang. Fitip kon harga port ni mencuba. Yang juran phone komunikasi official. Yok pisah tang sih kan kena email kat nukun kiman. Walau kata bimili tiri kimit yang kimit kena beli yang sama si parlok. Ini konfisial mentah, fia yuk scoring ka, arporing ka, luka di bahan Duna ya Ketip, ni nak kata ki piris, ki Senduk jimpro, da ki mau, ki dieng Kata ka live jungi ke dika live Kumba ong aparen, the best life ever Im ju dan jing song si, im ju dan jing selai Mentah pe ki kun bat phone ki barem Ni ki ba IP sa ni bat Da ki ba tang kat san spy AP bat ki kun Na pentit da ki ba Pelajar cileng, ni pilihan yang sangat sih. Pilihan yang pak nak telefon ke pastai syuk. Tapi wajulang yang kau belum tak. Ni mat mentara sini kerja sini jinak jengkai mat payah. Ngaji jengkai sih buat mah. Masuk deh bahagian jengkai jengfil. Okey, tu apa ngalih sahun? Ini mentang dengan saya kerja macam mana?